Allow me ukuthetela uMangobe. Thank you. Nkosi sidla gene kuyo indlu yakho yiza manje sesi Nkosi sidla awusihlangene kuyo indlu yakho awusuka yiza manje sesingene emuzweni. Hallelujah, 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 hallelujah. Ya la sivela khona sivela kude. Uthi omunye mayibhala ulahlekelwe yithemba mangihlangana naye ngithi kuye ayisekho into ovalelwe manje. Ngizokutshela ngithi ngoba yilona khambi elelapha. Ngifuna ukukhuluma nomuntu ongasitholanga isikole namanje useThekwini bazi ukuthi abazali uyafunda, kodwa ngivumeleni ngimemezele namhlanje eThekwini ngoba yilona khambi webazalwane. Kambi webazalwane yini ngifuna ukukhuluma nomuntu ongawuthola ngo-NSFAS manje ngithi obamba uyahlanganisa akasifanele enze njani usekhathele ukudla kuRumza, kodwa ngifuna ke namhlanje ukumtshela nansini ukuthi siyubufakazi bokuhamba noNkulunkulu ngoba yilona khambi webazalwane yilili awuhele lapha ngoba yilona khambi webazalwane
manini bayilo ilona kambi webazalwane hi andile awuthathe la microphone yodwa Ngiyaxolisa wofe ngiyaxolisa abantu abami ngiyaxolisa bafowethu andile ufuna ukuthatha siye empangeni manje ngoba yilo yebo webazalwane tum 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 angazi noma bakhona abantu singasho nabo lengisengiyahamba ngizodedela udade wethu manje kodwa ke ngifuna lento encane le ngifuna sisho kumuntu ongakholwa azakholwe namhlanje nosahaba bathanda sinezinyanga ngifuna ukumtshela namhlanje ukuthi yilo ikhambe uluthesi manje ke ngiyafisa sisho lento nosendlini la akhona ayizwe into engishoyo uyazi ngathi khona uNkulunkulu idona kabi webazalwane kapisa wasaba bayilo idona kabi webazalwane sengiyahamba bafowethu ngoba yidona kambi webazalwane kapisa ngoba ilona kambi helala Jesu ilona kami helala ogubi Jesu ilona kami ilona kami helala sisho sonke ngoba ilona kambi helela balona helela ay manini bafowethu sanibonani lapha emuva Dube Ngoma Zulu 16 Fezile awu bafana bakithi niyazi nje bafana ukuthi sisami